Halo Besti, selamat siang. Berjumpa lagi dengan saya di TKI Keren. Apa kabar kalian semuanya, Besti-Besti aku? Lama sekali aku tidak menyapa kalian, karena kalian tengok sendirilah ini aku baru aja sehat karena terserang batuk pilek berhari-hari, Besti. Dan hari ini aku mau makan ini. Tadi aku beli di toko Indonesia. Setelah sekian lama aku nggak makan sambal, aku mau cobain makan sambal. Terus ini ada ayam ya, mari kita nikmati. Jadi aku duduk di sini aja, nggak perlu kemana-mana ya Besti, karena Tani Gimanses selalu merusuh di sini. Nah, ini plastiknya ditarik dulu. Jadi aku mau makannya pakai tangan aja. Ini ada timun juga. Bismillah. Coba dulu. Timunnya atas, Besti. Dan ini sambal. Nggak tahu sambalnya pedas apa enggak. Mari kita coba. Itu ada mbahku ya di luar sana. Nanti kalau saya terlalu kenceng ngomongnya mengganggu mereka beristirahat. Oke, ini Besti, kita tuang di sini. Nah, ini kita tuang di sini semuanya. Ini batuk pileknya berminggu-minggu. Oke. Ini ya Besti, ini tadi satu kotak ini harganya $25 aja. Jadi lengkap dengan kemangi, timun, dan kubis juga ada. Terus ini ada tempe goreng. Mari kita review makanan di toko Indo. Sungkan ya Besti. Mbahku bersih-bersih dewi. Ya sekarang kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nasinya banyak weh. Bismillahirrahmanirrahim. Sambalnya pedas Besti. Enak. Manginnya bosok dibuang saja. Ada mie-nya juga. Mie-nya dimakan. Mantap. Sedikit asin Besti. Jaluk rapi sih sama saya. Padahal aku jaluk rapi. Mantap. Ayamnya kita cobain. Tuh, ayamnya udah keras ya. Gorengnya kering. Mantap. Tempenya cobain. Tuh. Tempe ini maknyos Besti. Suka kali aku sama tempenya. Jadi sakit berhari-hari nggak enak. Sekarang baru makan makanan enak. Hari Minggu kemarin aku dibeliin sama teteh itu sate kambing Besti, karena aku drop darah rendah, langsung maceng, sehat seketika. Enak Besti.
Ini mie sama nasi. Luar biasa. Sambalnya cuma seidik. Cuma cicil aja pasti. Kubis ya. Mantap. Enak banget pasti. Ya Allah, pilih aku harus melawani kalian, tapi kalian gak coba ngerasa nah. Enak. Bakongku karo batukku antuk nonton TV. Tinggal menikmati segoku. Luar biasa. Oke, bestie, sekali lagi. Nggak coba sekarang apa. Enak. Enak pol bestie. Mantap. Memang sehat itu mahal, tapi lek sakit pasti lebih mahal. Laku. Nikmat sehat luar biasa. Jaga kesehatan terus bestie. Sakit ora penak. Dan mohon maaf, ini masih sentrap. Karena benar-benar masih tidak enak badan. Belum pure 100% sembuh. Seperti itu pasti. Kayak baku rene sewot. Pernah ngerti mangan lombok. Nah, kayak mari mangan lombok. Kayak loro nyusah nih. Wong tua. Sama tak cepet-cepet no. Maaf ya bestie, hendak kentru. Kasian kali ya, aku nontonnya.
Bahasanya minumnya Yakult. Cintai ususmu. Terus ya. Melet berarti. Mohon maaf melet ya. Aku nggak ini pasti. Terus aku nanti lagi menghilang. Aku paling seneng ambil tulang muda nih gitu. Oke, kulit. Diramas. Oke. Kalian nutupin rongga apa sih? Nah, oke. Aku sudah tak rapi deh. Beli. Apalah. Oke, Besi. Terima kasih sudah menemani aku tidur makan untuk beberapa menit. Gas cepet-cepet. Soalnya kayak mbahku tahu, lek beli makan tuh nggak boleh, apalagi nek sambelnya aku lagi batuk. Jadi memang mbahku yo ada bener juga, cuman kayak nggak betah lek ramak pedes. Oke, jadi segitu video dari saya. Maaf lama kali aku tidak menyapa kalian karena memang lagi nggak enak badan, pasti baru sembuh. Oke, buat kalian jaga kesehatan. Sehat itu mahal, sakit lebih mahal. Oke, terima kasih, bye bye.